à tous et à toutes, c'est Zen Karma pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui c'est pour les blessures par balle. Je me suis fait une balle derrière ça fait un peu mal et un peu enlacé. J'ai fait la guerre. Je suis parti dans une cité en fait et ils m'ont bombardé. Moi je me suis défendu avec un paintball. Regardez, là j'ai une trace de peinture. Regardez, j'ai une trace de peinture. Mon frigorífique est normal et tout. Mais je résistais quand même. Je suis arrivé et j'ai pris le Dan Wenson 7 pouces, je sais plus trop quoi, 8. Je sais pas. Mais en tout cas, ce fusil m'a sauvé la vie. Allez, je vais vous présenter comment, avec une chaussette de foot, comment soigner. Alors, je prends la chaussette de foot parce que ça fait mal. Je la positionne ici. Ça fait très mal. Ici, ça borde ici, là. Ça, c'est une bande, il s'est rentré dans la chair et ça reste. Là, vous serrez bien. Des fois, ça saute comme vous voyez. Vous tenez. Et voilà. Vous serrez bien. Et voilà. Allez, salut à tous et à tous.